Jesuh dawtnak lawng hi dawtnak tlingmi dawtnak an si. Dawtnak nih in lomi a ngei lo. Dawtnak cu thlachiat ruah mi cungah zaangfah a ngei. Na chuah le lungpuamnak zeihmanh a ngei lo. Dawtnak cu a thin dawi lo, amah zawn lawng a ruat lo. Dawtnak cu palhnak kha a cinken peng lo. Midang cungah sualnak in a um bal lo caah dawtnak nih in lomi a ngei lo. A hmasa bik ah caan ṭha caan duhnung a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian i min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ah tlang thiang chungah pumhnak caan ṭha a kan pe ṭhantu cun pumh duhnak thinlung he a rak chuakmi vialte zumtu u le nau vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun kan caan hman ning ding bulletin hika i an van tar bantuk hin zeihmanh ai thlengmi um lai lo. Kanmah le kan caan te cio ah nan rak thawnak cio Bawi Khrih min in kan nawl hna. Kan pumh apnak thlacamtu ding Pi Ngun Za Thluai hmai ah rak chuak colh ko law Bible Cathiang relnak ka van neih colh lai. Salm 150 nak. Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u, a ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianhngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u, ṭingṭang le thanglawi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u, ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u, sumsel in thangṭhat u, a aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u. Kan zapi tein thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na fale na kan dawt, na kan kilven i zarkhat chung Bawipa kan ṭuan kan kawlnak ah hlawhtlinnak le tlamtlinnak he lam na kan hruai lawng si loin atu ni caan a suimilam ṭem tiang hna zongah Bawipa nangmah nih na kan kilvennak thawngin na biakinn thiang hna hi hi vial minung Bawipa a rak chuak khomi Bawipa pumpak kan nunnak cio ah Bawipa na thlarau nang nih lam kan hruai law cuticun Bawipa nang nih kan kilveng ko tian sinah thla kan cam. Dawtu ka Pa ka Pathian tuzing caan ah Bawipa na salpa nih Bawipa Bawipa ai tinmi Bawipa kan nih he karlak ah Bawipa a kan chim lai dingmi zong hi Bawipa nangmah nih ka Pa ngaitu kar le chimtu karlak ah Thiang Thlarau nangmah rak cawlcang law Bawipa na kan dawtnak le na kan velngeihnak le a thu le kau zia zong hi Bawipa thuk chin le kau chin kan theih khawhnak lai Bawipa nangmah nih kan kilveng ko. Ka Pa hmailei kan nunnak le kan sining vialte nangmah kut ah kan i chanh. Bawipa kan hram thawk in a lai van a dong tiang Thiang Thlarau nang nih kan telpi hram ko sawh tiin a kan khamtu Jesuh na min pakhat lawng bochan na sin ah zaangfah hal in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zatein kan ṭhutnak hmun kan dir hna lai. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan timi thangṭhatnak hla in kan caan kan rak peh hna lai. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan, sun le zan Bawipa. cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dongh ni ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu rak ding cang, khamtu Bawi nih an hngah ko. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a chang dih, nang le kei mi ruat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dawthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an ven, an tlaih i thong ah an khumh. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a cu a sual a ngaihthiam, a thilrit a cham, zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak, dawthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, atu tiang i an hngal lo. Hringnak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu kan cang. An bawmh an lo lai a dawtnak vel in na khamhtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, dawthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak, dawngthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Kan zaten ṭhu hna lai. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu zong tlawmpal te cawnpiaknak kan rak pe hri lai i keimah nih atu hi a donghnak bik zar a si lai. E kan cawnmi vialte kan theihmi pei-lo nan caah a ṭhami um si ahcun nan zei ka ti le mu nan caah tampi ṭhami um hram ko seh ti zong ka thlacam nan a si i atu zong kan cawnmi kan cawn dingmi hi benefit kong thuk deuh in zeidah deductible si hei ti le ti bantuk te kha kan zoh lai. Ma din cun a huapi in review bantuk khan khan te zei vai lo kan zoh lai. Zeidah rian na kawl tikah zei bantuk keyword te dah na zoh lai i mah khan na duhmi si lai timi te kha vai lo kan rak zoh laka cun presentation um rua lo. Presentation an hmuh sia khan cun va um an hmuh te kan rak piah te ko le e ka zawn ah rak chim ta ka duhmi cu rian na ṭuan i tikah rian ah benefit na lak sia khan cun word tete na theih dingmi cu deductible timi um lai, mah ti cun premium pay timi um lai, mah di in cun apna bia co-payment cu zeidah si, co-insurance cu zeidah si timi pawl kha tampi um hnga. E mah di cun high deductible timi le vai lo traditional ka lama premium te bantuk khi um di lai. E high deductible timi cu zeidah si lai ti si cun benefit ah a man a fawimi an si lai. E premium pay khi zeidah si ti si ahcun mah insurance na lak man te khi, mah naa tlaih man te khi na liam mi khi premium pay ti an auh mi si mu. Mah din cun deductible na zoh lai e a cheukhat cu an man fawi deuh paoh si ahcun vai lo premium pay kha a man fawi deuh paoh si ah khan cun deductible kha a tam deuh ve lai. Deductible sullam zeidah si te si ahcun, okay, ka dang ra cang, thank you. Ka dang hin, okay, okay, ka dang hin kan kal ta la. Premium pay timi cu tunai ka chim bantukin insurance naa tlaih man te kha si, naa tlaih man a man kha na cawk khan si ka ti lama maw. Mah ti cun network le out of network timi kha um peng lai. Network timi cu zeidah si ti si ahcun company na ṭuannak company nih khan sibawi te siseh sekhan te he vai lo rian kan ṭuan ti lai ti bantukin contract mu an ngeih hnga. Contract an ngeih si ahcun amah contract an ngeihmi sinah sekhan na va piah sual siah khan cun na man kha a man kha fawi deuh lai. A ruang cu anmah nih discount rate ti an ngeihmi man in khan na va piah hnga. Natin out of network ti na kal siah khan cun mah na company he rian a ṭuanmi sibawi si kha an si lo siah khan cun nangmah tein khan na liammi kha tam deuh lai. A ruang cu mah discount rate timi te an ngeih lai lo caah khan mah te kha vai lo a biapi ngai na theih hau. Sekhan khan na duhnak paoh khan kalnak nak in khan keimah medical insurance nih ka ngeihmi nih zeidah a cover mi si timi te, khoka dah ka kal khawh lai timi te kha hlatnak te kha ngei lai. Mah khan hlatnak zong a um ko lai. Mah te khan na kal khawh sian cun tangka kha sekhan na petek sibawi na kal te khan na save khawh cem hnga. Mah ti cun deductible hi zeidah si ti si ahcun deductible he phone ah kan cun ni insurance nih tangka a rak liam hlan ah nangmah tein na tangka tein na liam chung a hau mi kha si. Apana bi ah deductible he ka zona kan example kan zoh sia cun thongkhat va si seh, kum khat chungah khan mah thongkhat deductible he vai lo nangmah nih na liam mi kha va si hau seh. Apana bia si khan na va piak hnga e sibawi sin na va kal hnga e thongkhat kha na tlin hlan lo paoh kha cu nangmah tein na liam peng la. Thongkhat na tlin hnu in si khan na piah ṭhan lawng ah khan mah ni insurance nih tangka kha plan. Plan na thimmi vai lo in khan te petlai in khan zeizah dah liam lai timi insurance tu kha rak ra ding kha si hnga. Kan hun example zoh usulaw, Obama ah kan zoh le Sung Sung kan ti ko la mu. Sung Sung cu vai lo insurance plan a lak mi ah khan deductible kha 2000 a si. Mah khan si khan ah khan vai lo ava pia adam lo caan na zan ah khan adam lo, adam lo la si khan khan ava pia si khan ah khan 1800 kha a dih. 1800 a dih i natin a luan ciami January ah khan vai lo bantuk check up a va tuahnak ah khan sibawi ah khan a va kal, a va kal ai ma khan 200 a dih. Phone ah cun atu cu 1802 na pong se cun vai lo 2000 a tling. Phone ah cun deductible kha a khen cang. Abana bia ah a ra lai dingmi November zong ah siseh si khan a va kal ma singa sa ro lo pin dam lo nak a ton ruangah ma se emergency a kal sia khan cun 500 zong siseh, 100 zong siseh, 1000 zong va di seh, mah khan insurance nih khan mah plan a lak mi ngai khan a cheu bang kha a pek piak cang la. Mah 2000 a tlin hlan lo pa cu amah te khan aa liam la, mah kha deductible timi si. Mah ca khan na insurance na lak tikah khan high deductible ma na lak lai lo an ti tikah khan high deductible pawl cu nangmah tein insurance nih an liam piak hlan ah tangka na liam ding mi kha si lai. Cucaah khan a san deuh sia khan cun na theih ding mi cu a man fawi deuh ve lai, natein vai lo a man fawi deuh ve lai, natein na dam lo sual cun tangka tam deuh na pek ve hau hnga. E ka zawn ah hin zei high deductible insurance plan pawl hi ho nih dah lak deuh ding si ti se cun a ngandam ngai mi mu, atu le lak sekhan piah a hau deuh lomi pawl nih khin an lak ahcun a ṭha cem. A ruang cu sekhan piah tuk lo siah khan cun zei ka tala fai lo khi tangka khate tam tuk kha dih lem le lo ka tala ma na ngandam ko sia khan cun premium man foi te pek na duh sia khan cun mah he na lak khan tha e atu bantuk khan deductible timi cu na insurance ne an pek hlan ah na liam ding mi tangka timi te kha sin la mu cun ka zawn ah hin example kan zoh hri le e health insurance kan ti tikah khin benefit kan ti tikah khin tampi kha um disability insurance, life insurance, dental, critical illness, etc. medical kan va ti ko ma khan ka zawn hin rak cher ka duh mi cu medical chungah hin health insurance siseh di cun dental siseh man cun vision insurance pawl khi a huap pi khin amah tangah khin um mi kha si. Mah health insurance tangah khin HSA, health saving accounts timi, flexible spending accounts timi, HRA timi kha nan hmuh tawn la theuin mah kha si i mah zapi tein khin zei ka tila plan na ngeihmi na lakmi nih khin mah pawl khi saving kha na lak khawh mi si. Ka hin aa dannak te rak piah ka duhmi cu ka zawn ah hin HSA timi hi high deductible plan timi nih khan na lak ahcun mah he na lak na open chih khawh. Fawinak in cun mah na lak sia hin cun HSA na lak sia khan cun zeidah si ti sia cun aho paoh nih khan nan lak khawh, only if you have a high deductible insurance mi atu ka chimmi high deductible na lak sia khan cun tangka nangmah te na liam hmasa ding plan na lak sia khan cun mah he aa tuai chih hnga e tam deuh cu mah na lak sia cun nangmah tein tangka kha na save chih khawh. Company nih khan abda bia ah kum khat ah zanga kana pek lai an talama kum khat ah thong khat kana pek han tinga mah tangka na pek mi kha mah HSA account ah khan hei chia nga mah HSA account an chiah tikah khan mah tangka kha zeitik paoh ah na hman khawh. Company na chuah zong ah khan mah tangka kha na ta sala mah cun mah company nih na chiah pek leng khan na duh ahcun ka zawn ah khin tangka khi na khon khawh mi kha si. Natein atuk chim tun high deductible timi lawng ah khan mah tam deuh hi ca tuai mi kha si. Flexible spending account timi cu te bia sekhan na kalnak na ha na tuahnak ma si ti bantuk e ni insurance nih a cover leng hnu in nangman nih ti bantuk tangka khonnak ca mah he ka liam lai ti na duh si cun flexible account timi khan na open khawh ṭhiamṭhiam. Mah he company tampi nih cun an offer i offer lo mi zong um kho men. Natein offer si ahcun flexible spending account timi cu a hlei in nangman nih tangka kha mah te khin tangka kha na chiah ti kha ko na chiah le e ruah lo pin na dam lo ca ma na dam lo tikah deductible hna tam tuk sia khan cun mah tangka na chiah mi te khan na pek khawh. Natin FSA hi zei si te si ahcun use it or lose it ti kha se kum khat chungah khan mah benefit plan chungah khan na hman lo se a tam deuh cu a thi ve lai. Cucaah khan well sekhan nak a kal tuk lomi na si sia khan cun tangka lawng nak khon sia khan cun kum donghnak hrawng khan a thi peng ding singa FSA timi hi mu. Natin sekhan a kal pah pengmi na si sia khan cun mah FSA na open sia khan cun tangka na chiah sia khan cun mah te nih khan an bawmh khawh ngai dingmi kha si. Cun HRA, health reimbursement account te kha si i mah hi zei si ti si ahcun a cheukhat employer nih cun nan company nih khan an pek khawh men mi hna seh pek lo zong a fawi ate an pek hna sia khan cun zei si ti si ahcun nangmah nih khan tangka kha naa chiah khawh e mah naa chiah mi kha a fawinak cun premium pay ka timi lak kha voikhat na tho ah mah zat insurance na ngeih man na pek lai ti bantuk premium pay kha na duh ahcun mah health HRA account in khan na lak in khan na liam khawh fawn. E ka zawn te he theihter hna kan duh mi hna ruang cu tampi kan nu le kan pa keimah ka ṭuannak zongah khan si ko an fiang tawn lo tikah khan vai lo an ca khin zeidah ṭha lo a ṭha ṭha lo timi kha mu an fiang tawn lo tikah khan ka zawn te khan rak cheuh vok kan duh mi hna kha si e ning an dam pah ko sia khan cun vai lo high deductible na lak zongah khan si khan na va piak tuk lo sia khan cun a vai lo tuk lem hnga lo a poi tuk hnga lo mah di cun ka zawn HSA account timi kha na open siang cun high deductible na lak cun mah HSA account timi kha na open khawh cu khan tangka na save siah khan cun mah HSA hi cu a thi kho bal lo kum khat nu kum khat aa khong peng lai ca khan hmailei pi tiang na hman khawh mi kha si hnga. Cun FSA timi kha cu kum donghnak khan a thi ding si lai. Cucaah khan mah te kha zeidah mu thleidannak te kha mu kan vai lo rak chim piah ta hna kan duh mi kha si. E ka zawn ah hin a co-insurance le vai lo timi zong kha a um ko natin co-payment timi cu a fawinak in cun sikhan na kal tikah khan zakhat sekhan na kal man zakhat si ahcun 20 he cu nangmah nih na liam hau timi kha co-payment timi kha si. Cun co-insurance timi cu zei si te si ahcun mah deductible 2000, example upama na va ngeih hnga, mah 2000 kha na van tlinh cang hnu in khan mah insurance nih khan okay, nang mah percent na liam lai, keimah percent ka liam lai timi an timi kha mah co-insurance timi kha si. Percentage in co-insurance cu thlenmi kha si. Mah te kha fiannak ding ta khan tlawmpal te a ṭhahnem lai ti ruahnak ngeih ca khan ka rak share mi kha si. Tampi thukpi in kal ding mi zong kha um. Cun ka don ah disability insurance he pehtlai in long term disability le short term disability timi zong um. Zei si te si ahcun apana bia short term disability cu na kham na benefit nih in khan ngeih ve la. Cheukhat cu na 14 chung pehtlai in na ngandam lo ruangah ma kana khon ruang rian na tuan khawh lo sual sia khan cun short term disability na ngeih sia khan cun 100 chungah 100 lakha na hmuh khawh lo cu khan 100 chungah 60 hrawng khi lakha hmuh khawhnak na ngei. Mak a cheukhat company ṭha mi cu free nan pek hna la. Free nan pek hna an pek hna sia khan cun a ṭha chinchin. Free an pek hna lo zong ah khan cun mah kha nan cawk khawh siak cun a ṭha ngai. Ruang cu ruah lo pi hna in nak khon den ruang hna ah an khiahmi rizat na ṭuan khawh lo cun lahkhah kha na ei lai ca khan maw. Mah ti cun long term disability timi zong kha um e. Mah long term disability insurance kha zei si ti si ahcun na dam lo tikah khan period of time timi a caan tampi kha um ve la. A fawinak cun short term disability ti zarh hnih ma singa zarh thum dak kha mah na tuan khawh lo cun an timi leng hnu in khan na tuan khawh lo si ah khan cun na ngandam lo ruang ma singa mah long term disability kha na sok in khan na pehzulh khawh ter. Mah kha si. Mah long term disability, short term disability te he vai lo a man zong fak tuk lo ca khan nan lak khawh cun a ṭha ngaimi a si. Vai lo insurance a ṭha ngaimi si timi te kha mah disability insurance he pehtlai ka chim ta tu. Atu cu review bantuk tein khan kan va kal hnga te. Ka zawn ah hin Obama ah kan lak lai i sung sung timi kha si ko seh. State dang in Indiana ah khan a rak i ṭhial. State dang khan Indiana khan a rak i ṭhial le rian kha kawl a duh. Rian kha kawl duh i a duhmi cu full time company ṭhami ah khan ṭuan a duh. Mah ti in cun ka khin a ṭhial ka state khan health insurance ngei lo ca khan insurance a pe kho dingmi company kha a duh. Mah ti cun ka zawn ah hin a vai lo weekend cu biakinn hna ah volunteer ka duh lai caah tiin cawn nikhat ni ning ni rian ṭuanmi kha kawl a duh hnga te. Rian kawl duh hnga. Mah ti cun phone ah cun company ah khan siseh, vai lo agency cun si hlah seh timi kha a duhmi kha si. A duhmi si ka zawn hin zoh tu salon mah zong nih khan ruahnak ka chim lo te. Ka zawn hin company minung pahnih nih khan hire kan tuah timi kha an cawng yang ha, an cawng ha. Company pakhat nih cun ABC company kan ti ko la maw, ma nih khan a cawng ya, "We are hiring," vai lo ka zawn hin minung kan hire hna, vai lo position tampi kan ngei, kan i pek colh hna lai. Shift kha aw zapi ten kan ngei dih an te. Phone cun first shift zong si ko, second shift zong si ko, fourth shift zong si ko kan ngei dih tin, all shifts available an va te. Ma din cun lahkhah kha a tlawm 14 in pia 50 cung lei na duh ahcun vai lo ngah khawhnak a si an te. Ma cun na tuan dingmi cu pick, pack, sorting na hei ti lama ma kha na tuah dingmi si. Require ka zawn na tlin a hau mi cu kum 18 tal na si hau. Ma din cun zei ka tala pong 50 in a cung lei a thlir khomi na si hau an hei ti hnga ma. Ma di in cun must be able to stand, ma cu a herh ning in a diar zong na diar kho, a herh ning in a thut zong thut a hau lai timi pawl kha an ti hnga. Ma cu a tang tiah khin ma cun "We have competitive benefits plan," an ti. Benefit plan kan ngei, 401k zong kan ngei, ma di cun PTO le a dangdang zong kan ngei an ti. Cu a dang tiah khin kan nih cu ABC cu equal opportunity employer timi te kha te khan an cawng ya. Mah kha company pakhat nih a cawng ya mi si te. Mah cun company pakhat ABC agency nih khan a cawng ya ve. "Hiring now," minung ka vala hire kan tuah, a rannak in maw position zong khe nan duh ning nan ngah colh lai, a shift kha phun tampi kan ngei ti kha si. Mah ti cun thaizing bak in na thok kho colh lai a har si ahcun, a tlamtlin si ahcun. Position cu temp to full time, temp in na tuan hnga e full time ah tuan ngah dingmi si hnga ti an cawng ya nga. Ma cun lahkhah cu fang 14 in a cung lei ngah khawh a si. Na tuan dingmi cu atu ka chimmi pawl kha a khat dih hnga. Mah khan salo ka zawn ah hin a pahnih ah hin a kan cawnmi vialte fresh refresh tuah bantuk khan te atu sung sung nih a duhmi cu mah hi a si ko. Zei company hi dah? ABC company maw a duh deuhmi si hnga, ABC agency dah? Okay, yes. ABC company kha singha aruang cu kalna khan ABC company kha an chong mi cu atu cu amah company nih directly in a chong ya mi si te khan direct hire singa kalona kan zoh ding mi cu key cu si ti si ahcun keyword cu velo khi ka zon benefit plan a offer mi khi singha ma din cun full time ti all shifts ti tikah khan Monday le a va kal tak siang cun Monday le Friday ka duh ti siang cun mah zong khan an open ti nak si tikah khan a va ngah khawh mi kha singa ma cun benefit zong kha ka zon hin a ngah kho hnga. Cun ka zon hin agency kha cu atu chim bantuk khan an nih cu a bana bia khan ma ABC agency nih khan ABC company ca zong kha minung kha a va kawl chom ko hnga. A ruang cu agency pawl cu ti khan an si i an nih kha cu full time in slo benefit an pek hna lo, PTO zong na ngei hnga lo. Cucaah khan ma a khi cu de city cun temp to hire timi kha se, temporary na tuan chung lai e a that si ahcun hire khawh na si ti duhnak kha se. Mah ca khan rian na kawl tikah khan zei hi dah ka ca a tha deuh timi kha vai lo ngiat ding le te na kawl khawh ding te kha na thleidan khawh te kha na thleidan khawh sia khan cun na duhmi rian zong kha fawi deuh khan na hmuh hnga e na theih hnga timi te kha rak chim ta ka duh e. Ka don hin ka caan zong dih cang na tein atu bantuk in kan chimmi vialte he te pumpak cio caah ṭhahnem santlai mi si ko lai te ruahnak ka ngei e. Caan dangdang hna kan ngei si cun tam deuh zong kha kan share ṭhan te hnga. Rian na ṭuan tikah zeitik hmanh ah vai lo ṭih le maw thinphan in khan um ding kha si lo. A hramthawknak bik ah rian na ṭuan tikah company nih policy le procedures an ngeihmi, zulhphung le zulh ding timi an ngeihmi vialte kha a tam deuh cu employee handbook timi ah khan an chiah te. Mah handbook te kha na hal hal dih ding se. Hau paoh nih khan an pek hna lo si ahcun employee handbook kha ti bantuk kan pe hna law, mah employee handbook chung i an timi zulh ding pawl le procedure pawl kha te na zulh khawh dih paoh si ah khan cun vai lo thinphan la thlalau in tuan lo in khan maw, stress tuk zong in tuan ding song khan maw, lungnuam tein na theih sia khan cun a tuan kho ding mi na si. A ruang cu company nih mah khan zeitin in dah rian a tuan mi sin in mah bantuk hi um hna seh te an duh mi an tial mi si pinah khan mah nih cun company nih nanmah caah zeidah promise kan pek hna timi pawl an langhternak si tikah khan mah te kha theih khawh dih kha zuam law, nan theih lo hmanh ah i lak u law, nan chungkhar ah nan fale ma se mah nih khan a leh zong leh piak hna seh. Mah te kha nan ngeih paoh siak khan cun mah te cun hmurka in kan nih Laimi cu ticin ticin aa chimmi kan si te, hmurka in chimmi nih khan a tlinh khawh dih lo men si cak khan na theih fian lo umnak um siang cun na HR so le na supervisor zong kha rak hal peng ko hna. Mirang pawl an ṭhatnak cu question hal khi an lawm, question hal bia nan hal tam deuh paoh khin shimpia i bawmh ti bantuk an hmuh cak khan an duhmi si cak khan bia hal kha ṭih lo, nan fian lo mi um sia cun hal kha ṭih lo tein khan vai lo bia hal ko hna aw timi te kha ka chim duh. Ma cun tampi company nih hin Laimi pawl he rianṭuan ṭhami si a kan ti a kan duh tuk, a kan duh tuk i a ding vai lo rianṭuan zong kan fal taktak. Cucaah cu bantuk te hin rianṭuan fal tein ṭuan thluahmah ko hna usih. Tu bantuk in kan min zong kan miphun zong maw a dawhtertu nan si i zuam ko aw. Ma cun company tu nih law ngeihmi te kha te zulhphung ngeihmi te kha zulh khawh zuam ko. Nan zulh paoh siah khan cun trouble nan ngah lai lo. Cucaah khan zulh khawh zuam law, lungthin dam te le lungnuam tein ralṭha tein ṭuan ko aw. Nawl nan zulh paoh siah cun zeitik hmanh ah khan an vai lo ne zei ka tala a harh lo la fire la sik nak khin na tong lai lo timi te kha ka don hin ka rak chim khawh mi siseh law, Bawipa tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thangṭhatnak la sa ding dir khomin rak dir hna la. Ka khambawi bawi a ka hruaitu he cu thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Thlichia le ruahpi in a ka khamh lai, amah kut chungah ka um. Amah kut chungah ka um. Amah kut chungah. ca ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah zeihmanh nih an ka ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngalh. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Baibal Cathiang kan rel dingmi cu Luka a ngen pakua a hme 28 in 36 tiang sala a dih in Bawipa thlacamnak in kan peh te lai. Rel hna usih. Hi bia a chim hnu zarhkhat tluk ah Jesuh nih Peter le Johan le Jeim kha thlacam awkah tlang ah a kaipi hna. Thla a cam lio ah khan an hmai cu aa thleng i an hnipuan cu rang cercur in an um. Chikkhatte ah khan mi pahnih nih bia an hun i ruah. Annih cu Moses le Elijah kha an si. Vancung sunparnak in an i thuam i Jerusalem khua i a thihnak thawngin Pathian nih a timhmi a tlinter lainak kong kha Jesuh he cun an i ruah. Peter le a hawile hna cu thu hluahmah in an rak i hngilh. Sihmanhsehlaw an i hlau i Jesuh sunparnak le a sinah a dirmi pahnih kha an hmuh hna. Mi nih khan Jesuh cu an kaltak lioah khin Peter nih a thawh i, "Saya, hika ah hin kan um hi thil ṭha a si. Deu pathum in kan sak lai, pakhat nangmah ca, pakhat Moses ca, pakhat Elijah ca," tiah a ti. Ka chimmi hi zei a si ti a hngal ngaingai lo. Bia a chim lengmang lio ah cun minmei a hung kai i a hun i zelh hna. Cun a zultu hna cu an ning a ṭi. Minmei chung cun aw pakhat nih, "Amah hi ka thimmi ka fapa a si, a bia kha ngai u," tiah a run chim. Aw kha a daih tikah Jesuh cu amah lawng tein a um ko kha an hmuh. Dai tein an um i an hmuhmi kha ahohmanh an chim hna lo. Bawipa thlacamnak kan pe lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawngthanhnak kan rak peh colh lai i hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rak pum khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Online in rak kan pumpi khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha van chim hmasa ka duh. Zaangfahnak tein tuchun kan sinah Khrihfabu dang maw khuadang in a kan pumpimi nan um sual si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law tiah ka van i nawl hna. Khi ka thlanglei ah khi kan u le si kutbeng hau su law. Kan nih Khrihfabu cu khual a daw ngaimi a lawm ngaimi kan si. Hmailei zong rak kan pumpi lengmang law ti kha ka van in sawm colh tampi kan i lawm. Lunglawmhpinak nizan ah chungkhar thar kan dinpiaktu kan kan chungtel Manu Ṭhahluam Par le Bikte Hrambik Lian Thang ani Dallas si nizan ah chungkhar thar in kan dirpiak ca tampi kan i lawm. Hmailei chungkhar thar dirnak Pathian nih lamhruai ko hna ti kha van chim kan duh. Manu hi kan fale CE caan saupi kum tampi a kan chimpiaktu Khrihfabu caah zaanghlei tampi a kan ṭuanpiaktu si caah cung zong lawm hringhran ti kha van tanh chih kan duh. Lunglawmnak ṭhiamṭhiam kan pa le deacon pawl hi thawhlawm khol lawng hlah maw an rak ṭan kan ti a si lo. Dum an rak tuah i an thur le hamhhuai kan Khrihfabu caah kum hnih hrawng ei nizan ah an kan hlut ti si. Kut beng piak hna usih ṭha lai dah ti ka ruah deacon kan pa le nan cungah kan i lawm hringhran. Atu lio zawtnak karlak ah innkip ah thawhlawm nan kan kholpiak mi siseh nan atu bantuk dum tiang zong nan caan sunglawi pek in Khrihfabu caah zaanghlei nan chuahmi cungah hin kan lawm hringhran ti kha chim kan duh i Pathian tu nih pumpak cio a hlei in thlua chuak ko hna si ti kha chim kan van duh. CBC nih scholarship kum chiar te kan tuah i Bible siang kaimi siseh college kaimi siseh tukum zong pek ṭhan ding um caah September ni 18 kha hnu bik application deadline sok ding a si i scholarship sok a duhmi nih ni 18 thlan ah rak sok ding si lai ti kha van than ṭhan kan duh. College kaimi zong Bible siang kaimi zong nih sok khawh si ti kha van chim ta kan duh. Kan hnulei ah Sia Thleng nih biapi ngaimi a thanmi kha nan philh lai lo tiah ka ruah i vai ah video he zong a vai a chuah dih kami kha si i khual kan ngeihmi chungin khakha MDR TB zawtnak kong kha si. Tlingte cun ka thanh ti lai lo nain mah kha caah check a duhmi test a duhmi ka tuchun ah min pek ding si lai tuchun pin kha min pek kha cohlan si ti lai lo caah kan mikhual he naihniam deuh in ve ko check ah ṭha ko timi nan um sual si ahcun hika amah sia theng sin lila ah maw si lo office ah min rak pe u law tuchun pum khawh zong ah cucu anmah nih test tuahnak ding khan tawlrel ah hika hmun ah maw dangdang an tuah lai cucu cun test kha tuah ding a si te lai timi kha van than kan duh. A biapi ngaingai ma kha kha zeicahtiah cun ṭih ding a si lo, ningzah ding zong a si lo i kanmah caah kan community cu kan chat ca zong a biapi ngaimi si caah khakha neiniam mi tlong len um si check hrim ti te kha van in nawl hna le van in fial hna zong kan van duh chap mi si. EC meeting September ni nga kan ngei lai. EC upa dihlak ting te kai khoi zuam hna ti kha than kan duh hna. Department cio nih cawn thum hlan ah agenda nan ngeihmi kuat khawh kan zuam piak u ti kha van than kan duh. Atu lio zawtnak kong he pehtlai in kan governor nih executive order a chuah ṭhan i hmaihuh hi requirement ti kha public public zapi hrawmmi hmunhma kalnak ah hmaihuh huh ding timi requirement kha order a chuah ṭhan i September 27 tiang kha nawl chuah ṭhan a si. Cucaah cun maka hmaihuh kha hmundang dawr kalnak seh Khrihfabu zongah hmaihuh kha huh peng rih hau lai timi te kha van thanh kan chap kan duhmi si. Sianginn lei zongah COVID kong hi kan buai ngai atu hi sianginn lei ah cachimtu siseh siangngakchia tete zong message kuat pakhat an hmu lengmang la. Ka sianginn ah cun COVID confirm case kan ngei ti kha thawngthanh nan phone a ra lengmang lai i lau tuk ding cu si lo asinain tu hi thawngpang hi cucun um lengmang i chim awk ṭha lo ngai online zong in kai khawh ṭhan si tu sir ding hmun kan thei lo. Cun nan fale kha taklin maw a khu maw a hromfak maw ti bantuk kha an neih sual si ahcun ni hra chung kha kai lo bak hau. Sibawi te nih ca an ṭial piak maw test ai tuah i negative si timi a um lawng ah khan kai ṭhan hau. Kha bu zong khan sibawi te nih COVID a si lo an ti ko bu zong ah symptom timi cumpi, khuh, taklinh a neih ahcun 24 chung a loh hlan lo cu kai khawh hrim si lo. Kha khan an fale kong ah tlawmpal te fiang lo mi um deuh caah fale kong ah khan cu bantuk symptom um si ahcun ni hra chung kha self quarantine inn ah um hrim hau timi te kha van thanh chap kan van duhmi si. Kan thawhlawm hi atu hi ting ting 18 le ti hrawng kan phan. Pathian nih thlua kan chuah. Zawtnak karlak a si nain ka zumhnak lei ah kan ṭhawng chinchin ti a lang. Kan i lawm taktak. Petu nan dihlak chung zong kan i lawm. Atu ning hin cun kan budget hi ting ruk le thong 50 hrawng lawng kan i duh ti a khan a si. Petu dihlak zong a ra laimi ca zong Pathian nih nan lungthin rian ṭuan selaw kan i tinhmi zong Pathian nih kan phakter ko lai ti zumhnak kan ngei i petu dihlak nan cung kan i lawm ti te kha van thanh kan duhmi si. Tukum hi kan thei bantuk kan ram US ah thimnak kan nei lai. A biapi taktak. Citizen na si cangmi nan si ahcun vote thlak ding kha thlakhat hlan in registration tuah hau. Citizen nan si cang ahcun kha kha registration tuahnak kha online in tuah khawh sa fawite. Cun Chin Central ti bantuk Hope ti pawl ah khan tuah khawh a si. Kan miphun citizen a simi paoh cu vote thlak hi Kawlram ah kan hman khawh bal lomi si ka hin tha tein i tim hna usih ti kha forh kan duh hna. Aho party aho minung vote kan ti hna lo. Vote hrimhrim kha i tim u ti kha kan duh. Kan vote kan thlak tikah cozah nih kan nawl kan voice kha kan nawl ngeihnak si, kan power si. Tam deuh vote kan thlak khawh poah ah e hi hna miphun hi kan kat hna hau, kan neih hna hau ti kha kanmah lila ca ṭhami si. A minung an tlin theng si lo. Cucaah cun citizen a si cangmi paoh nih vote thlak i tim u ti kha chim kan duh hna, thanh kan duh hna, nawl kan duh fawn hna. Atu lio ah thla zong cam si ti kan duh. Hodah tling lai kan ram US vawleicung pumpi bantuk i a hruaitu ding minung ca in hodah thla campiak hna usih. Atu lio ah American ah hin kan dirhmun hi zawtnak lawng si loin lam ah he au khuan inn bauh a tam ngai. Ahote nan si cu kan thei hna lo, na theih ko lai. Thla cam usih. Kan ram hi mi zei nih dah hruai seh, a bik in Khrihfabu ca hin mi zei nih dah kan hruai hna ṭha timi kha cu mah tein tuak usih law thla cam hna usih ti kha nawl kan duh hna. Registration kha pel lo tein rak tuah hram u ti kha van in chap hna ka duh. A donghnak ah tunai te ah thawng kan van theih i hikan kan chungtel Pi Van Tlang King a ṭa Pu Kim Za Thang 42 Kalaymyo ah mual a kan liam tak ti kan theih i hika hin ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna ti kha van chim kan duh i atu lio zawtnak ruangah hika hmun ah topinak kha kan ngeih khawh lo caah kan pastor te le kan upa le hna nih inn lei tu ah thlacamnak le topinak kha ngeih a si te lai ti kha donghnak van thanh kan van duhmi si. Tuzan lei hi sport ministry nih sport tennis tournament an tuahmi final an tu lai. Aa manhmi nih sport tennis school ah tha pe ve te hna ti zong kha donghnak ah van thanh kan duhmi si. Tampi kan lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan tawite kan van lak ta lai i cucu dah si ti si ahcun CEBC chungtel thar kan ngeihmi nih zan membership class a kai khomi donnak kha kan hon tuah lai i sorry ngai simi cu kan hnu zarh kha kan rak i palh sual caah khan kan hnu zarh rak ra cang in um i a ruang tampi ruang ah nizan ra kho lomi an um. Cucu nizan ah a rak chuak ding si ko nain a chuak kho lomi an um hna i kha zong kha kan rak kan chawnh ṭhan hna lai i zarhte maw zarhpi maw kan i manh caan ah i tonnak le class kha kan nei ṭhan te lai i cu duh hnu ahcun atu bantuk donnak kha kan tuah ṭhan te lai timi te kha van chim ta ka duh. Certificate zong ukcung par keimah sin a um sina belte in class kha kai lo ngah lo caah khan class kai ding kan rak chawnh ṭhan te hna lai i hmun khat te kan i tong ṭhan te lai ti kha van chim ta ka duh i nizan cu minung 23 nan rak chuak kho i kan i lawm taktak. Chungtel thar ahcun a fel cem nan si lai ti ka ruahnak cu pahra a thok ding kan ti pakua le 45 50 cu an phan dih cang. Kei pakua le cheu ah zung ka ṭhu i an fel taktak. Pahra cun tlamtling tein kan thok kho i a lung zong kai lunghmuih ngai tein zapi tein an cung zong kan i lawm i cu pawl cu hi an si ti kha tuchun ah kan van zoh ding mi hna an si. Hi hi nizan a kai kho vial cu kan si i a mui pah ka zon tu hi lang lai i khi vial khi kan si. Lunglawm tein kan in don hna. Bawipa nih CBC Khrihfabu a rak in hruaimi hna nan si. Nanmah zong nih Bawipa dawtnak te le Khrihfabu tlaihchannak te he Khrihfabu tampi lakah ka zawn nan thim caah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Nizan i rami lakah hin mah hi Pu Cung Hnin ti si. Pu Cung Hnin zong lawm tein kan in don. Cucun Pu Kilian le chungkhar an si. Pa tarual chuak pali bak an si kanmah unau bantuk an si ve. Tlangval lawngte tlangval ṭha ṭha minung pali kan neih hna chung zong kan i lawm tuk. Cucun hihi Pu Siang Cung le chungkhar an si. Lunglawm tein kan in don hna. Cun mah hi Pi Ngun Pum le a fanu an si. Lunglawm tein kan in don hna. Cucun mah hi Pu Thawng Ṭha Uk le chungkhar an si. Lunglawm tein kan in don hna. Hihi Pu Amos Lian le chungkhar an si. Ruth nu le pa an si. Lunglawm tein kan in don hna. Mah hi Pu Ngun Neih Thang le chungkhar an si. Annih hi nizan kha an pa lawng rak kai kho i lunglawm tein kan in don hna. Mah hi Pu Lian Neih Thang le chungkhar an si. Ni zong nizan kha an pa lawng rak kai khawh caah a si. Lunglawm tein kan in don hna. Cucun mah hi Pu Thla Kim le chungkhar an si. Nannih chung zong lunglawm tein kan in don hna. Khrihfabu nih Pu Thla To le chungkhar an si. Lunglawm tein kan in don hna. Cucun mah hi Pu Bawi Er le chungkhar an si. Fiang tuk lo. Fiang hmu kho dek maw? Cun mah hi nungak Lily Ngun Hlawn Sui si. Nan zapi tein CBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna i nizan nih kan chim bantuk khan CBC Khrihfabu nih hin zeidah an ka bawmh khawh hnga timi nak nakin CBC Khrihfabu kai tel ve lai i zeidah ka ṭuan khawh lai, Bawipa sunparnak zeidah ka tuah khawh lai, mi ngaihchiatnak zeitindah ka hrawmpi ve hna lai, mi lunglawmhnak zeitindah ka hrawmpi ve hna lai, CBC Khrihfabu ka luhnak thawng hin zeidah ṭhatnak le kamah thlennak ka chuahpi ve lai ti kha nan lungput a si zungzal ta zong kan i lawm i cun kan chim lengmang mi kha kan nolh ṭhan ko lai. Cheuhra cheukhat peknak zong kha Laitlang lei ti bantuk a dangdang ah pek si lo hi Khrihfabu na taksa na thlarau an cawmkengtu sinah hin na pek ding an si ti zong kha kan chim pengmi ka si. Bawipa nih hika zon chungah CBC Khrihfabu an hruai hna i lunglawm tein hmunkhat tein Jesuh Khrih a ṭum hlan tiang Bawipa Jesuh Khrih nih kan auh hlan tiang cu lunglawm tein hmunkhat tein Khrih ram caah kan ṭuanṭi hna lai ti kha nan zapi te don pah in hon chim ka duhmi si. Nizan ah certificate kan i pe cang, thlacamnak zong kan neih cang caah khate donnak te lawng kha van tuah ta ka duhmi si ko. Bawipa nih nan zapi te thluachuahnak pe hna seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan sau nawn Bawipa zanriah kan hman lonak si. A ngaimi zong nan um lai tiah ka zumh ngai. Zei si zong le nihin hi kan hmang lai i ka hin online in inn ah a hmangmi zong nan um lai tiah kan zumh i atu caan hi Bawipa zanriah hman caan a si lai i mah le inn cio zong in nan timhmi te kha rak ṭhut hnawh te u law kan hman ning tein khan hman khawh nan rak i zuam ve lai ti zong kha Bawipa min in ka van in sawm duhmi hna a si. A ka bawmtu ding kan pastor le deacon kan pa le Bawipa min in kan van sawm hna. A pek dan te hi hi Bawipa zanriah mitsur hang te hi nanmah nih nan lak lai. Cun changreu hi cu deacon kan pale nih an in pek hna lai. Nan kut te thin nan donh lai i nan kut te ah thi tein an in pek hna lai. Nanmah nih tihin rak lak si lai lo timi te kha tlawmpal te vei ah nan theih ciami ka van in chimh ta hna. Ka lawm. Pathian bia kan rel colh ko lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26 tiang. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, hihi ka pum a si, nanmah ca a si. Keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, hi hrai hi Pathian biakamnak thar a phurtu ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak ca ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi lai zan ah a zultu hna he an ṭhu i chang kha a lak i a cheu hnuah Pathian sinah thla a cam i hihi nan ca ka cheumi ka pum a si keimah philh lonak ca hmang u a ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a phurtu a si. Keimah philh lonak ca hmang u a ti. Misurhang le changreu caah Pastor Van Ṭha Thang nih thla a kan campiak lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar lengngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Caan sau nawnpi Bawipa Khrih thisen le sa i hrawm kho lo ding caan ṭha caan sa caan sau napi kan rak um natein tuchun hi Bawipa nangmah na kan zaangfah i minung hi vial Bawipa na sinah kan ra i nangmah nih Bawipa na kan fial bantuk tein aw Bawipa mitsur hang le changreu Bawipa i hrawm ṭi ding kan i tim. Bawipa kan sualnak leiba zeitik hmanh ah kan cham khawh ti lo dingmi le cu kan sualnak nih cun Bawipa zungzal thihnak chungah kan kalpi ding kan si ko na tein na fapa ngeihchun Jesuh Khrih Bawipa nangmah nih na kan pek i aw Kalvari vailam ah cu kan sualnak leiba cu a taksa hrimhrim le thisen hrimhrim in Bawipa a kan champiak i ma cu philh lonak cu nifatin tein Bawipa zarh fatin tein Bawipa rak hmang utin na kan ti bantuk in tu zong Bawipa kan hmang kan hmang cang lai. Bawipa kan hman tikah hin Bawipa hihi Khrihfabu nih kan tuah phung kan tuah menmi si loin na bia kan zulh a si i a hmangtu hna zong nih Bawipa nangmah ṭihzahnak te hin Bawipa kan hman i taksa a dam lomi hna nih Bawipa taksa an damnak ah a can i thlarau a dam lomi hna zong Bawipa thlarau kan damnak caah a can i hi kan hmanmi nih hin Bawipa nangmah he kan i pehtlaihnak ah thuk chinchin in Bawipa kar a kan hlanpitu zong sinak kha nangmah nih kan zaangfah ko sawh. Hi Bawipa hi thi le sa kan hrawm tikah hin Bawipa aw nangmah thei bu tein kan hman i hihi Bawipa kan nunnak ah amru a si ti zong hi fiang tein kan hngalhter zungzal ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tlang cungah. Sang a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tawn hmanhseh khi thi chungah ka din ahcun lungdai in ka thi lai. Misurhang changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin amah philhlonak caah hmunkhat te ah hmang hna u sih. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Na kan dawtnak hi ka in chim khawh phun a si lo. Zeicahtiah cun na thi na chuahter i na luanter i na nunnak na liamter i na pum na khuai i a fak bikmi Calvary vailam tahnak na kan in piakmi nih na langhtermi dawtnak hi hmuh le ka in chim khawh phun a si lo. Kan Pathian nangmah in na zaangfahnak na vel lawnglawng in kan va chim tawnmi a si. Nihin zongah hin na fale hna hika biakinn thiang ra khomi siseh, online in mah le umnak cio a rak hmangmi hna kan nunnak zong kan van check ṭhan tikah Bawipa, nangmah na vel ngeihnak lawng lawng a si. Na vel thawngin na Thiang Thlarau in hi changreu le mitsur hang cu Fapa Jesuh Khrih thisen a si zia kha kan nunnak cio ah van chim ṭhan rih ko law, van langhter ṭhan ko tiah thla kan cam. Cuticun taksa dam lomi hna nih taksa damnak kan hmuhnak ah cang seh law, thinlung dam lomi hna nih thinlung damnak hmun ah cang seh law, thlarau dam lomi hna nih thlarau lei i lawh ṭhannak le tharchuahnak le damnak ah cang hram ko seh. Kan Pathian na bia nih a kan cah bantukin ka rat ṭhan hlan tiang ka thihnak kong hi chim u na timi kha nihin i kan hmannak zong hi tette a si i nihin i kan hmanmi lawngah si loin kan chungah lutmi thi le sa hna nunnak Thiang Thlarau lamhruainak thawngin na zultu ṭha kan si khawh nakhnga kan thih tiang hrimhrim in na zultu ṭha kan si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan Pathian, nangmah dawtnak velngeihnak a lenhngan zia thar in kan chim ṭhan. Sunpar le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Harsa thawhlawm le thawhlawmpi kha hmunkhat ah kan komh lai i upa Rual Hit nih thla a kan campiak lai. Harsa thawhlawm kha color a senmi khi si lai i thawhlawmpi kha a nakmi khi si te lai ti kha ka van theihter hna. Deacon kan pa le hna, pastor hna, rian nan kan bawmh caah kai lawm. Mah le ṭuanvo lak cio dingin Bawipa min in ka van in sawm hna. Pathian sinah kun in thla cam hna usih. Hallelujah, dawt awk tlak lo a kan daw i misual kan caah a thi a tho ṭhanmi Bawipa kan Pathian, na mi na fa hna damnak na kan pek i tuchun ni zong Bawipa na tlang thing ah nangmah thangṭhat kho ding zong caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk i na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah na tlang thiang kan rat tik zongah na fale hna kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan hrawmmi chungin thawhlawm in siseh kan Pathian, nangmah ta a simi cheuhra cheukhat in siseh, building caah siseh kan Pathian mi sawn caah pek ding na fale kan i tim cang. Bawipa hi chaw hi Bawipa um kalnak ah nangmah nih kan zul dawi piak law, Bawipa tu chun ni ah nangmah dawtnak a thei lo i kan Pathian siasal a biami hna na Khrihfa ah Bawipa an cannak hnga le na mi na fa an cannak ah a can pinah Bawipa kan Pathian, hri le thazaang a dermi hna thazaang ṭhawnnak a petu le Bawipa kan Pathian, nangmah dawtnak thuk chin, kau chin ka Pa an hngalhnak ah can khawhnak hnga thluachuahnak nangmah nih kan pekpiak ko. Kan Pathian, cutete cun hi chaw hi nangmah ram a kauhtertu chawva ah Bawipa cannak hnga na sinah thla kan cam. Tuchun ni zongah Bawipa nangmah sinah pek awk a ka pa a fiang rih lomi hna le pek a thei lomi hna kan Khrihfabu chung zongah an um rih. Cu hna zong cu Bawipa nangmah sin kan hmuhmi chawva a si ti thei in nangmah sinah pek kan thei, nangmah sinah an pek i Bawipa na thluachuahnak zong kan Pathian rel zia an thiamnak a cang i nangmah sunparnak an pe khotu tiangah Bawipa cannak hnga zong ka pa na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk kan Pathian cu lawng si rih lo tu chun ni ah nangmah kan thangṭhatnak ah a sunglawi tukmi hmunkhat te na thi le na sa i hrawmnak caan ṭha zong na kan pekmi cung zong na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa hi na thi le sa kan i hrawm tik zongah kan tuah tawn bantukin harsa mi ca zongah Bawipa na sin ah na fale hna ka pa pek ṭhan kan i tim. Hi chaw kan pek ding harsa ca kan pek ding mi te zong Bawipa pumpak ciang siangnak thinlung te he kan pek i hi harsa ta ka pa kan pek mi te zong hi a umkalnak na Bawipa harsa sin a phanh tik zongah hi na chaw an hmuhnak ah an i lawmh lawng si loin chaw a petu le Bawipa harsa Bawipa harsa mi hna Bawipa a petu nangmah na sinak thei in nangmah sinah lawmhnak bia an chimnak hnga le an thlarau ca hrimhrim ah thazaang thar an hmuhnak ah can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko. Kan i lawm tuk tu chun ni hna nangmah thangṭhatnak nan sinah peknak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim i tu chun ni ah Bawipa kan Pathian nangmah sin aan pemi hna fanu fapa cung zongah na thluachuahnak a thar tlung ṭhan ko seh. Kan i lawm tuk ka pa kan chawva siseh a tang rihmi kan caan kan nunnak nangmah sinah chanh ṭhan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i thlacamnak, kan i piak Bawipa, nangmah na ngamnak cu kan i kan pe tuah. Amen. Zapi ca thlacam hna sih. Hallelujah, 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 a nung kan Pathian. Pakhatnak bik ah na cungah lawmhnak bia chim kan duh ko. Zeicahtiah kan Pathian hika rami vialte hi kan zatein kanmah nih kan nunnak kan tlai kho hna lo i kan zatein kanmah nih kan nunnak seh kan pakhat te kan sauh khawh lo lio caan zongah na kan dawtnak na vel a hmun i Bawipa kal khawhnak hmuh khawhnak a phunphun na kan pek. Na tlang thiang chung zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa dirhmun ṭha na kan pek lawng si rih loin online zong Bawipa kan ngaitu le Bawipa a zohtu vialte hna zong na dawtnak hna na vel ruang lawng te a si. Kan Pathian na min thiang cu hlorh in um ko seh. Kan Pathian na kan dawt tuk hringhran ko, vel na kan ngeih tuk hringhran ko. Zeicahtiah ka pa tu lio caan zong kan Khrihfabu member thongthum reng lo chung zongah thawngpang chia thei lo tein le thihnak lonak tong lo tein Bawipa kan dir khawhmi zong hi na kan dawtnak na vel chungah Bawipa ai tel vimi si. Ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi dirhmun vialte hi ka pa Khrihfabu nih kan tuah khawhmi thil si lo i vawleicung mifim mithiam zong nih Bawipa an tuah khawhmi thil si lo. Nangmah tuah khawhmi lawng te si. Na ṭhawnnak na hmual na kan hmawmmi na kan hrawmmi kan hmuh tikah lunglawmhnak bia nolh ṭhan kan duh. Kan Pathian calawng si lo i hi Khrihfabu kum 20 na tlinter cang. Kum 20 chung zongah Bawipa nangmah na kan telpinak kan hmuh tikah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Aw kan Pathian tu lio caan zongah hi Bawipa kan Khrihfabu chung zongah hruaitu minung tampi kan nei hna. Bawipa kan fale Sunday School em, church chairman em, Khrihfabu chung hruaitu vialte hna an zate ca Bawipa campiak ka duh hna. Kan Pathian nangmah na zoh ruangah nangmah na ṭih ruangah le hi Khrihfabu member kan zawn kan ruah ruangah volunteer in Bawipa ai pemi hna an si. An caan tampi an pek. Bawipa an motor tampi Bawipa an pek an chanh. Kan Pathian hihi nangmah an dawt ruangah a si ko. Bawipa ka hin an ca rak campiak ka duh hna. Kan Pathian Khrihfabu nih pastor te nih an ca rang tuahpiak khawhmi na hmet hna hlah usih law dawtnak zaangfahnak theitu le hi bantukin a re theimi hna an cungah vel a ngei zungzaltu ka Pathian nangmah tu nih hi a kan hruaitu vialte nih an di an heumi vialte caan an pekmi vialte hngalhpiak hna law an chungkhar ah an pumpak nunnak ah a ṭha bik na tining thluachuah pe ko hna tiah thla ka campiak ṭhan hna. Aw kan Pathian calawng si rih loin hi an tlantangmi chung vialte zongah atu bantuk te hin Bawipa na rian thiang si ti fiang te an hngalh chin lengmang i Bawipa hi bantuk tein nangmah na ram caah na peng caah hi Khrihfabu member caah ai pe a chain khomi dirhmun an si peng nak hnga damnak thluachuah zong hrawmh ko hna tiah an ca hrangah thla ka campiak hna. Aw kan Pathian Bawipa calawng si rih lo in thong hnih le kum 21 le kum 22 caah hruaitu thar hna zong November thla Bawipa thim ding an si. Bawipa tu hi taksa lei minung lei in kawl cuahmah lio hna a si. Kan Pathian a luan cia caan ah nangmah nih hi hruaitu vialte in kawl lio caan zong na kan telpi bantukin nangmah nih ka pa kan telpi ṭhan dih law hi Khrihfabu ca member ca nangmah caah a rem bik a ṭha bik na timi nang nih na kan thim piak lai ca zong kan lawm tuk hringhran ko. Kan Pathian calawng silo nu pastor zong Bawipa an kawl cuahmah lio a si. Aw kan Pathian a kawl hawltu nunnak ah telpi ko hna. Minung lawng na kan rilh sual ahcun minung hi a ṭha bik kan timi hi chiatnak tampi chuah kho tawn mi a si. Minung hi Bawipa ai palh khomi kan si. Minung hi Bawipa a ding lo khomi kan si caah Thiang Thlarau nu pastor kan kawlnak zongah a kawl hawltu nunnak ah telpi hna law aw kan Pathian hi Khrihfabu ca nangmah ca a ṭha bik a hngaltu kan Pathian nih Bawipa telpi hna law nang nih kan thim piak law caan rau lo tiah mi zong pastor zong hmuh khawh nak hnga tiang em nangmah nih kan telpi hram ko tiah thla kan cam ṭham. Aw kan Pathian thluachuahnak vanluhnak rel cawk lo Bawipa na kan pek kan lawm tuk hringhram taksa le kam ah ka pa na kan pek mi ah ka lawmhnak bia kan chim lawng si lo em hi kan member kan zate hi CEBC member lawng si lo em nangmah na member vancung member ah kan zaten Bawipa min ṭialmi kan si khawh nak hnga tiang em Thiang Thlarau nangmah nih pumpak kan nunnak cio ah fim kan chim law ka pa nangmah nih lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam ṭham. Kan Pathian cu si lo Bawipa tu lio caan zongah Bawipa van neih thiang i a ṭapa nih Kalaymyo ah kan thih tak ti thawng kan theih. Tantakmi chungkhar caah thla ka cam ṭhan rih. Bawipa taksa i thihnak lohnak i kaltaknak khi minung taksa nih Bawipa kan tuar khawh lo cemmi si. Atu ah a farnu hi kan Khrihfabu chung ummi le a pasal le chungkhar ca thla ka campiak ṭhan hna. Thiang Thlarau nangmah nih ka pa telpi ko hna. An lawmh lio caan an telpi hna bantuk in ngaihchiatnak an ton lio caan zongah telpi hram hna law Bawipa nangmah nih hnem ṭhan ko hna tiah thla kan cam ṭham. Aw kan Pathian kan lawm tuk hringhran ko. American ram ca zong thla kan cam ṭhan rih. Hi American ram zong ka pa thimnak a nai zuahmah ṭhan cang. Kan Pathian minung nih a ṭha bik kan timi hi palh a fawi tukmi si caah hi ram caah rem bik a ṭha bik na timi nangmah nih Bawipa kan thim piak ṭhan rih ko tiah thla kan cam ṭham. Tu chun caan ah na hmaika kan chim kan relmi vialte nan kan theih piak ca zongah kai lawm tuk ti chim bu in khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Beidong in ke ko um hnga. Sihmanhseh dawtnak thawngin ruahchannak a ngeimi ka si. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka sizung vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Pathian velngeihnak hi hngal hna sehlaw, vawlei ah thleidannak a um hnga lo. Na lian na rum an thil ti khawhnak hi a vel thawng a si an ti hnga. Sihmanhseh Bawipa tel lo cun Cep kar an lo zau i Pakpalawng menmen ah an cang. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh ka chungah a um. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh ka chungah a um. Bawi Jesuh ka chungah a um. Bawi Jesuh ka chungah a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi kan dir lai i Pathian bia kan rel ta lai. Matthai ngan pali a hme 18 in ka rel lai. Jesuh cu Galilee rili kam i ai chawh lengmang lio ah khan ngatlaitu unau a hmuh hna i cu hna cu Simon Peter timi kha le a nau Andrew kha an si. Rili chungah cun sur in nga an rak chep len ko. Annih cu Jesuh nih cun a hei auh hna i, "Ka zul u, mi tlaitu si awkah kan cawnpiak hna lai," tiah a ti hna. An sur cu an kaltak zau i amah cu an zulh. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian, a nungmi na bia hi nangmah lawnglawng nih na chim khawh i na fianter khawh caah tu caan zong ah hin Matthai ngan pali a hme 18 in pakul chung chim kan i timh tikah Thiang Thlarau nangmah hrimhrim van i phuang law chimtu taktak cu nang hong si law hika i rami keimah thok in kan dihlak in le online in a kan pumpi mi hna kan u kan nau hna nunnak zongah nangmah i na kan chimh duhmi na bia a lawng in a kir bal lomi na bia kha sullam nei tein kan teh cio nak hnga le kan co cio nak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nihin chun ah ruat awk ka duhmi cu caantling zultu full time disciples ti si. Caantling zultu kan si maw si lo ti hi ruahṭi ka duhmi si. Caantling zultu kong hi tam nawnte study ka tuah tikah a tam bik Khrihfabu an tuahmi cu notebook te an i ken i an i ṭial. Discipleship timi kan kal ding ahcun nai ṭial ve lo ahcun na, na nunpi kho lai lo ti kha an chim pengmi si pastor tampi nih. Cucaah cun nihin hi cu kan in chim rih hna lo i nan i put lai ti ka zum lo nain nithum zan le hmaizarh hi kan peh lai caah zaangfahnak tein catialnak te record nai tuah khawhnak ding te kha i ken ulaw ti ka duh. Kan hna i kan ngaihnak hi a sau tuk cang i a kan lem tuk cang i rianrang tuk zong in philh lengmang a si caah hin Cucu kan i ṭial hrimhrim a hau ti hi tuchun ah hin nan theih ciami nolh ṭhan ka duh. Zeicahtiah cun kan ṭial lo ahcun kan thinlung taktak ah caam lo. Na ṭialmi kha na rel ṭhan lai. Kei zong hi sermon ka vei tikah ka ṭial peng. Tlap sarih maw, tlap riat maw, tlap hra maw, ṭha tein ka ṭial. Voi tam tuk ka ṭial, voi tam tuk ka hrawh, voi tam tuk ka ṭial. Keimah le keimah kha ka sermon chim dingmi hika in minute 30 40 hrawng kan chim dingmi khi suimilam pakul hna kan ṭial ta, kan study ta. Kha tikah khan atu i ka chim dingmi hi keimah caah cun a fiang tuk cang. Le discipleship timi zultu ṭha taktak kan timi cu takhat te i na tuah ve lo ahcun na nung hrimhrim lai lo. Ka van in hal hna lai. August zarh khatnak ah ahodah phungchim kha? August zarh hnihnak ahodah phungchim kha? A phungchimmi hmanh ka ruah awk kan i har ngai lai i an chimmi chinchin khi cu a har tuk lai. E YouTube ah dah um ko cu kan ti lai le YouTube ah Bawipa rat tiang kha a um ko le si lo maw? Khi tiang khi zoh ṭhan lo, rel ṭhan lo, ngai ṭhan lo in kan um peng lai. Cucaah cun u le nau hna nihin ah ai kenmi cu i ṭial u. Na thinlung aan tawngtu hi zawn te na timi kha rak i ṭial. Kei zong ka chim ṭhan lai, phundang ka ruat hlah u. Thawngṭha an chimmi paoh kai ṭial peng. Ka pastor hawi hi sa thleng sa van sa bawipa an chimmi vialte kai ṭial. Sailo pa sailo an an chimmi vialte kai ṭial dih. Zucupi ka ngaihmi vialte khi kai ṭial dih. Mirang pawl ka ngaihmi vialte kai ṭial dih. Notebook hi tampi ka dih cang olnak kan chim ahcun. Phundang an ruat hlah u, kha kha ka rel ṭhan tikah hin a ka cawmtu a cang. Kum 20 a si cangmi Khrihfabu cu hi hnu kum 20 in Bawipa rat tiang kan rat kan kalnak ah hin cuti tein cun kan kal cang lai. Amen. A lungtlingmi amen nan ti kho maw? Thang deuh nan ti kho hnga maw? Oh, Bawipa nih a theihmi amen bak si. Cucaah cun u le nau hna, practical in kan nung lai. Hi ka ngei hi ka chuah sawhsawh, hi ka ngei hi ka chuah sawhsawh in cun a dih a si kho lo. Kan nunning hi vei zei kan ti lai, a zalong tuk kan nunning hi, a fek lo kan nunning hi, kan innchungkhar zongah, kan pumpak nun zongah, kan Khrihfabu nun zongah hin zoh lengmang ah hin vei ah caan tling cu van chim lo, caan cheu i ai pe huammi hmanh hi ka chim ti lai lo mu. Caan cheu hmanh hi a tling lomi kan tam tuk lai tu hin. Ka ruah lengmang ah hin full time in he chat a kan ṭhuatu kan puṭhing um na lakah full time in Satan cu chun he zan he rian a ṭuan bakmi kan ni nih kan i thawh le caan cheu hmanh tling huaha loin kan hei doh lai kan timi cu ani chuak tuk lai tu hin. CEBC nih kan in doh lai kan timi hi ani chuak tuk lai kan puṭhing he. Cucaah cun u le nau kan kan i biatak lai. Amen. Kan i biatak lai. Cucaah cun zumtu sawhsawh na sinak dirhmun a feh deuhnak ding ah cun zultu na si hrimhrim a hau. Bawi Jesuh nih a ram thawk in a dongh tiang a chim tikah Matthai in kan lak si ahcun Matthai ngan pali in Peter le Johan te pawl a van auh hna in Matthai 28 i a donghnak i in charge charging a kan tuahmi, nawl a kan pekmi cu mi vialte kha ka zultu a va canter hna ti si cu. A ram thok te aumi hna ngatlai pali zong kha hong ka zul u, mitlaitu ah kan ser hna lai ti. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi mitlaitu ah kan ser hna lai ti. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa he kan comi khi a muru taktak cu mitlaitu si ding ah hin a conak nawl a kan pekmi khi si a vel i a kan pekmi khi si u le nau na kan mai ti khawhmi zong khi si lo a vel a ṭhat tuk ca a vel a ngan tuk ca a vel a kauh tuk ca khin a vel in a hi nu hi hi pa hi cotlak a si ve kha khoi van pe ning zultu ṭha tu ah i cang seh tiah a kan ti duhmi khi a rak si. Lunau na sihmanhsehlaw voi tampi cu na nunnak zong ka nunnak zong van tuah hmanh law keimah ka nunnak zong ah Bawipa tu khi dawh hong ka zul tiah kan ti tawn cu. Amah zul loin khin kanmah duhnak tu kan zul seh, kanmah ruahning tu khin kan zul seh, kanmah sining tu khin kan zul seh, kanmah kal hmang lawng khin Bawipa he kal ve seh ti kan duh le kanmah tu i hmai ah kan i kalter le hnu tu khin Bawipa nih kan zul seh kan ti. Na thlacamnak zong khi van zoh hmanh u. Na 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 duhmi paoh na chim na chim le thluachuah ka pe tlamtlinter na ei ti le a di cu aw. Khoi thla na zulhnak, khoi thla kan zulhnak. Khoika thla kan thlacamnak ah khin Bawipa kan in zulh lai khoi Bawipa nangmah duhnak si ko seh keimah duhnak si hlah seh nangmah duhnak si ko seh tiah zeitik ah khin dah kan ti zeitik ah khan dah na ti tu zing ah te na ti maw? Cu nunnak te cu pei Bawipa nih hin a kan cawnpiak duh cu. Peter le Andrew kha zoh hmanh u. Uar an um tuk ning hi. Ngatlaihnak in paw ai cawmmi an si, sur zong an nei, lawng zong an nei, chungkhar zong an nei ti kha kan theih. Bawi Jesuh kha zei a si zong kha an hngalh le hngalh lo ai thei lo kha khan. Bawi Jesuh mi zei a si ti zong kha an thei lo kha khan. An theih ti um lo. Sihmanhsehlaw hong ka zul u. Mi tlaitu ah kan ser hna lai a ti le cangka an sur kha an kaltak i Bawipa cu an zulh e ti. Hallelujah. Peter le Andrew unau hna zei ruah dah an ruah hnga? An khuami nih an zoh hna lai i Kapernaum khua hrawnghrang nih aye hi hna hi an hrut ma zei hme cu tluk i business a ṭhami sipuai a ṭhami an ngatlaihnak vialte Herod inn hna a va zuar khomi dirhmun ah a va dirmi hna he chatia business a tuahmi hna zeitindah cu lettama pa cu an zulh khawh hnga? Nazareth khua in a ra riangmang i Capernaum khua ah zei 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 a tuah zong kan theih ṭung lo. Cu pa cu zeitindah an zulh hnga tiah tampi nih an ceih lai. Sihmanhsehlaw Peter le Andrew an nunnak kan zoh tikah hin kum thum chung an i let maw? An i let lo. An thi tiang an i let maw? An tuanbia zoh tikah an i let lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An har lai maw? Har tuk lai hme te. A cawnpiaknak zong kha an fiang dih maw? Fiang dih nai sai hlah. Kum thum chung a cawnpiak hna i a phunphun in harnak a phunphun a cawnpiakmi hrim kha a har tuk i mi tampi zong nih khan an an kaltak i an liamtak i an kirtak i an i let i nan nih te nan i let ve lai maw ti hna. Peter te pawl uar an umnak cu an fian dih lo zongah hin an fuh peng. An fian dih lo zongah hin an zulh peng. Hallelujah. Bawipa hi na fian dih lo zongah hin na zulh peng hi a biapi tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Van ka zul ta o Bawipa hi ka fiang dih lo nain ka zulh peng ko lai. Van chim nik u nan pawngkam kha van chim hna nik u. A si me te. Pathian cu fian khawh thlu um lo. Pathian i ka theih thlu ti um lo. Pathian kong rimrim i kan theih thlu ti um lo. Zei bantuk theologian zong zei bantuk ai a fim a thiam timi cawn a sang timi zong nih an theih thlu mi phun a si lo Pathian hi. Sihmanhsehlaw fuh a phu timi cu kan fiang cio. Hallelujah. Zulh a phu timi pa a si kha kan fiang cio. Jesuh Khrih bantuk hi vawlei cung an um lo ti cu kan nih hna hi cu kan van ṭha tuk le kan fiang tuk cang. Kan nih Peter te pawl, Andrew te pawl an rak fian nain kan nih cu kan fiang deuh ving. Thiang Thlarau kong zong an thei lai lo an nih cu kan nih cu Thiang Thlarau kong kan thei. Hallelujah. Thiang Thlarau bawmtu kan nei i cu kan dirhmun zong kha a phunphun in a kan dirter cang timi kha fiang tuk in a hngal cangmi kan si. Peter te Andrew te pawl nakin a let tam tuk in information cu a nei cangmi kan si. Sihmanhsehlaw ai khatmi cu lungdong lo te i Bawipa zulh kha si ko. Annih zong an thei thlu lo le Bawipa an zulh peng ko. Nang le kei zong kan thei kan ti pah nain kan thei thlu lo asinain Bawipa kan zulh peng ko. Thih tiangin Bawipa kan zulh dingmi kha nihin ah hin a kan cawnpiakmi si. Caantling zultu kan ti tikah cuti kan zulhnak ahcun zarhpini lawng hi zulh phung si lo. Zarhpini i chung hmanh ah hin suimilam pahnih hrawnghrang pathum hrawnghrang kan ti si ko hi man hi a sau tiah kan ruat tawn si ko. Zarhpini 24 hour suimilam 24 a ummi hmanh khi Bawipa zulhnak ah kan hmang lem lo i kan i pumh caan te lawng hi Bawipa kan zul ti phun in kan um le kan zul hei ti ko si si lo mei? Biakinn hna kan ra le biakinn hna kan ra, Bible ca hna kan rel, thla hna kan cam, hla hna kan sa, Bawipa zanriah hna kan hmang le Bawipa kan zul ti ko usih. Sihmanhsehlaw khikhi cu zarhkhat ca i kan tuak si cun zarhkhat ca i cheu zakhat ah cheu khat lawng a si. Zarhkhat ca cheu zakhat ah cheu khat lawng kha khi zirhpani kan i pumhmi te khi a si. Sihmanhsehlaw a tangmi vialte zong kha kan zulh ding kha a biapi tuk ti hi a kan cawnpiakmi si. Bonhoeffer timi pa hi Hitler nih thongkhat zakua 40 kum nga a thah i hi pa hi kum 20 kum 30 le kum 9 a thi mino te si. Kum 20 le kum khat ah doctorate a ngah i ca zong a thiam kho kho ngaimi, cun Pathian theihnak zong a thukpi in a pilmi pa a si. Zultu ṭha timi kong hi tampi a ṭial i zultu siman hei ti bantuk te hna a ṭial i a rel a ṭialmi pakhat te ka thinlung ah a caam ngaimi cu Jesuh Khrih na zumh na zulh na zulh le cangka an ti. Na zulhnak nan karlak ah khan zeihmanh a um lo tiang kha na zulh lai ti. Jesuh le nangmah karlak ah biaknak maw a um maw, vulei maw a um maw, chaw le va maw a um maw, dawntu khantu zeidang a um maw, kha vialte a um lo tiang kha kan zulh ding hi kan rian hrimhrim a si ti. Cucaah cun u le nau hna nih hin pathum pali tein van chim ka duh i pakhatnak ah tutan ah hin zultu ṭha timi zeidah an si? Cantling zultu kan timi hi mi zeidah an si timi kha kan chim lai. Bawipa hna tlak ahcun cawn ni thum zan ah khin cu zultu hna cu zeidah an tuah timi kan chim lai. Cun hmaizarh ah Bawipa hna tlak ahcun kan chim ṭhan lai. Zeitindah an nun kha? Zultu ṭha hna hi zeitindah an nun? Cantling zultu hna hi zei bantuk rian dah an rak ṭuan le zeitindah an nun timi kha kan chim lai i series pathum ai pehmi si ti zong kha van nolh ṭhan ka duh. Tuchun ah hin asia zultu ṭha cantling zultu kan timi cu mi zeidah an si? Pakhatnak ah nai chingchiah ding pakhatnak Johan a ngan pathum a hme pathum kha si. Johan a ngan pathum a hme pathum zultu zeidah a si? Jesuh nih cun biatak tein kan chimh. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a leh. Ka veite kha a ngah ma? Jesuh le Nikodemo Johan a ngan pathum a hme pakhat in 18 tiang kan zoh tikah Jesuh le Nikodemo kong kan hmuh. Nikodemo hi biaknak hruaitu a rak si. Judah phung vialte khi tampi a hngaltu le a nunpitu practice a tuahtu a rak si. Sanhedrin timi Judah phung i minung 70 lakah upa hruaitu a rak i tel ve mi pa a si. Hi pa nih hin a cuanh tikah Jesuh hi Pathian sinin a rami pa a si ko lai ti kha a rak hmuh. Cucaah cun a va tonnak hi a si. Chun lai lingpi in appointment lak i va ton kha cu a ngamh deuh lo caah kha lio i Judah pawl hruaitu pawl nih cun Nazareth le tama pa kha cu zei ah an rel lo lio a si caah zan ah a thli tein a va ton i a chimhmi bia kha a si. Bawipa nih fiang ro i timi cu a si tak bawi vei ah hruaitu na si le na ka leng le zia Pathian bia cu na theih dih ko ṭung, nawlbia cu na theih dih ko ṭung, Bible cu hlun vialte cu a lu tawn a let cang lo maw, Moses nawlbia hna cu na let cang lo maw ti kha a hal lo. A zoh i dengteo te a chimmi cu hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak na hmu lai lo e ti. Kum thong nih chung kha bia kha nihin tiang hi a thangmi bia si. Hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak cu na hmu hrimhrim lai lo, kan hmu hrimhrim lai lo ti hi fiang tein a chimmi si. Vawleicung bia pakhat hmanh a um bal lo. Vawleicung bia kawl lengmang ah hin pakhat hmanh a um lo. Vawleicung mifim hna zong nih an chim khawh balmi si lo. Vawleicung i thilri a lian a ngan a sunglawi timi vialte lak zong ah ai tel bal lomi bia a si. Hrin ṭhan na si lo cun Pathian pennak na hmu lai lo timi cu. Nikodemu ca lawng ah ma chim a si lo. Nangmah le keimah ca a chimmi si. Ni nai nangmah le keimah pakhatnak nai hal dingmi cu hrin ṭhan taktak ka si maw ti hi kai hal kai hal ding si. Pathian biak cu ol te dakaw. Mah duhning po Pathian biak le mah duhning po pa zul cu ol ti sihmanhsehlaw hrin ṭhan taktak si cu phundang te si. Tahchunhnak pahnih pakhat in a lak cu. Moses le dar rul number 21 chungah a ummi kha a lak i a fian khawh lo ca khan si kha. Nikodemo a fiang kho lo. Hrin ṭhan na si lo ahcun ti direct e timi cu si a ṭhang ciami mi upa nih cun zeitindah a nupa chungah cun lu in a hrin ṭhan lai ti kha tuak hmanh. A cu tluk ruh cu kan ti hnga sinain nangmah le keimah zong anmah tluk bak kan si anmah tluk hmanh kan si lo. Hrin ṭhan na si lo ahcun hrin ṭhan bia kan khua cio i an chim ka hin kan fiang lo eh. Pastor kan ṭuannak cio i an chim cio ah hin kan fiang lo eh. A nu deuh nu deuh in kan hon fian cio mi hi si eh. Nikodemu zong hi a rak fiang lo. Mipi a ṭhang a ṭhang a ṭhang ciami pa a ṭhang ciami nu cu a zeitindah a nupa chungah cun lu in cun a rin ṭhan kho a si kho bal lai lo ti amah tuak ning in cun a hmaan ve bak. Sihmanhsehlaw ti le thlarau in hrin a si lai e ti cu zong cu a thei hoi lo. Cucaah cun Moses i dar rul a rak tarmi khan fiang lak tein a tahchunh piakmi si. Moses nih dar rul, zei ruang dah dar rul kha tar? Rul kha nawl ngeih lo caah khan rul kha thlah nawn hna Israel mi kha thah hna tawinak kan chim ahcun kha thah lio hna khan Israel mi hna nih khan Moses sinah thla kan cam piak law hi rul hin hong kan luatter ko hi fahnak kan luatter ko tiah an ti tikah Moses kha nih Pathian nih Moses kha a chimmi cu dar rul kha tar law a zohmi paoh an dam lai ee a ti. Dar rul kha tar law a zohmi paoh an dam lai ti. Hallelujah. A mak tuk ee. Dar rul kha tar law a zohmi paoh an dam lai ti. Minung tuak ning phun si lo. A cu dar rul va tar i zohmi paoh dam ding cu. An a vice a zohmi kha nan um pah men lai. Ka rak zoh ve i a cheu an lungkhon ve ning cu a zawmi rul nih a cukmi hna kha ko an sam in tlaih hna le an zoh duh lo le an sam in tin an van hoihter hna le zeitindah an um an mit an i chinh cu an mit an i chinh khuaruah a cu lungkhon hna cu ka van ti le kan ningzak ṭhan mi cu kan Laimi zong kha hlek kha kan tam tuk milung khong mah duh ning paoh i Pathian bia mi van zoh ti zongah mit ai chinmi kha anmah lenglo kan si lengmang. Fiang deuh in a van chim ṭhanmi cu tawi deuh in kan chim lai. Johan ngan pathum 14 in 16 kar ah kan theih lengmang mi. Moses nih dar rul a tar i an zoh i an dam bantuk khin mi fapa zong hi tar a si ve lai i a zohmi paoh a zummi paoh cu an dam hrimhrim lai ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Am a zohmi paoh kha an dam lai ti. Jesuh Khrih a fah ning a tuar ning. Cacun caantling zultu na si khawhnak ka si khawhnak ding ahcun pakhatnak ah hrin ṭhanmi kan si bak hau. Ka hrin ṭhan cang maw, hrin ṭhan lo hme ti kha nai check bak a hau. Kan in hal cawk hna lai lo. Ho zong nih in hal cawk hna lai lo. Asinain nihin ah hin hika online a ṭhumi zong na rak i hal ding cu, hika biakinn thiang a ṭhumi zong kan i hal ding cu, keimah lila zong kai hal pengmi cu hrin ṭhan taktak ka si maw si lo hme, Pathian bia ning tein hrin ṭhan ka si maw si lo hme, keimah ruah ning sawhsawh si maw, Pathian bia ning tein dah hrin ṭhan ka si timi khi kan i check kha a biapi tuk. Caantling zultu kan si khawhnak ding ahcun u le nau hna, caantling zultu kan si khawhnak ding ahcun hrin ṭhan khi pakhatnak a si. Pahnihnak ah cu hrin ṭhanmi na si tikah hin kan comi thil ngan pathum um. Hrin ṭhan kan si le cangka hin kan dirhmun hi ai thleng. Kan dirhmun ai thleng. Hrin ṭhan na si le cangka na dirhmun ka dirhmun ai thleng. Kha kan dirhmun ai thlengmi te kha pakhatnak ah zeidah a si? I am a child of God. Pathian fa ka si ti kha. Kan dirhmun ai thleng. Pathian fa hrin ṭhan kan si hlan ahcun misual sorry misual hell ah a tla bak ding hell lei a panh cuahmah mi ka nung ko rua tiah kan ti lio ah kan rak thi cuahmah. Sihmanhsehlaw hrin ṭhan na si le cangka in Pathian fa na cang si. Hallelujah. Hrin ṭhan kan si le cangka in Pathian fa kan si. Nihin ah hrin ṭhanmi vialte atu i na dirhmun kha Pathian fa dirhmun a si. Atu i na dirhmun kha Pathian fa dirhmun na si. A hrin ṭhan lomi vialte atu i na dirhmun kha misual dirhmun hell ah a tla dingmi dirhmun na si. Hell lei a panh cuahmah mi dirhmun na si. Ka nung ri ko rua na ti nain na nun ri ahcun hell lei ah na panh cuahmah. Cucaah cun na hrin ṭhan ve hau. Pathian fa a kan thlen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian fa zeidah a tuah ti kha tam tuk a um nain pakhat te ka chim lai. Pathian fa nih cun a pa kong kha tette khan. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Van ka zul tau Pathian fa nih cun a pa kong kha tette khan. Nan pawngkam kha van chim hna u zaangfahnak te. I chingchiah u kha kha. Kan i chingchiah lai. Pathian fa tette kha. Kan secretary zong nih van chim, kan thlacamtu zong nih van cam i American ram tukum thimnak a um. Ka thinlung ah a chuak ngaimi cu Republican Convention ah Ivanka Trump nih President Trump i a fanu nih Ivanka ti si le Ivanka Trump ti si le a chimmi te ka lung a tling tukmi cu ka pa hi ti vulei cungah soisel bikmi pakhat zong ai tel men ko lai ti. Sihmanhsehlaw ani nih a soi, ani nih a huat, ani nih cutin khatin a um timi kha ka chim duhmi si lo ti. Ka pa nih hin thil ṭha tam tuk a tuah ti hi chim awk ka nei ko ee ti. Ka pa nih hin thil ṭha tam tuk a tuah timi hi tette ka khan khawh a ti cu. A pa nih a tuahmi, a pa kuttang ah, a pa innchungkhar ah a va nun caah khan a fanu nih cun a pa nih thil ṭha, American ram caah thil ṭha tampi a tuahmi kong kha tette a khan khawh cu. Oh, kha kong kha cu pinlei cu um cang seh la mu si lo mei. Pathian fa kan si le cangka in hin u le nau hna kan pa ṭhatnak hi tette khang ding kan si ve. Hallelujah. Kan pa ṭhatnak hi tette kan khang lai. Na pa ṭhatnak tette na khang bal maw? Vancung ka pa cu a ṭha tuk e tiah tette na khang bal maw? Tu hi ka mitthli tla thluahmah ka khuaruahhar. Vancung kan pa ṭhatnak hi tette na khang bal maw le nau hna? Nangmah nunnak keimah nunnak in vancung kan pa kan Pathian a ṭhatnak hi tette na khang bal maw? Nan nu sinah na khang bal maw? Nan pa sinah na khang bal maw? Na fale sinah na khang bal maw? Na innpa chakthlang sinah na khang bal maw? Na community sinah na khang bal maw? Na siangkai hawi sinah na khang bal maw? Na rianṭuan hawi sinah te na khang bal maw? Vancung na pa ṭhatnak hi na khang bal maw le nau hna? Pathian fa nih cun a pa ṭhatnak kha tette khang seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathumnak ah hrin ṭhan na si le cangka in Pathian fa na si lawng si lo, na nun hrimhrim kha ai dang. Zei nun dah na neih ti ahcun zungzal nunnak kan nei. Hallelujah. Zungzal nunnak kan nei hi ka misual kan si lio hin cun aw kan inn le kan nun ning zong hi a thi ding a rawk ding thlam sawhsawh khan kan i cang. Thlam sawhsawh. Thlam sawhsawh kan i cang. Sihmanhsehlaw Pathian fa hrin ṭhan na si nu ahcun nunnak thar a neimi kan si. Hallelujah. Nunnak thar a neimi kan si. Zei nunnak thar dah kan neih? Zungzal nunnak a ngeimi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Johan kuat khat a ngan pakhat am Johan kuat khat a ngan panga a hme 13 na re si ahcun zeiti Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak ka ngei ti kha nan hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Hi Pathian bia hi a kan kuatmi si. Hi Pathian bia hi a kan pekmi si. Hi Pathian bia nih hin zungzal nunnak na ngei kho dawh. Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi a hrin ṭhanmi cu zungzal nunnak a ngei bakmi na si kho ti kha a kan fiantermi si. Hallelujah. Nangmah le keimah hrimhrim nih Pathian bia hi ca hi kan kuat hna e ti. Thlam nun kha a si ti lo. A rawkmi nun kha a si ti lo. Zungzal. Kolos ngan pathum me pahra cun cu mithar cu nikhat hnu nikhat in a thar chuah i ti. Nikhat hnu nikhat in a thar chuah a ho lo ding in dah a thar chuah a Bawipa Jesuh Khrih lo ding in a thar chuah i ti. A Bawipa Jesuh Khrih lo chin lengmang ding in cu mithar cu a thar chuah lengmang e ti. Zarkhat vei khat in maw a si lo, kum khat vei khat maw a si lo, ni fatein a thar chuah e ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Palinak ahcun cu hrin ṭhanmi cu a man in cawkmi an si. Nikhat zong ah khan ka chim kha hi ka suimilam hi voi ah tlawmte man si ko. Sihmanhsehlaw hi suimilam hi keimah ta si caah khan a man i ka cawkmi si caah khan ṭha tein ka zohkhenh ve cu. Nen cawk hna ai ben tikah cun ka, ka hnuai le ka thenh cu. Ti hna i a vei tikah cun ṭha tein ka thenh cu. Caan ṭha tein a ka pek nakhnga ṭha tein ka zoh. Hi suimilam hi ka, ka keimah nih a man in ka cawkmi si caah hin ṭha tuk in ka zoh. Pathian Fapa thisen man kan si caah hin Jesuh Khrih thisen man kan si caah hin Pathian nih hin a kan zohkhenh zungzal. Hallelujah. Zei bantuk dirhmun i kan dir zongah zei bantuk dirhmun i kan phanh zongah hin Bawipa nih a man a Fapa Jesuh Khrih thisen man kan si caah a Fapa thisen in a kan cawkmi kan si caah hin a sunglawi tuk. Fapa thisen man cu na tuak kho maw tuak kho hlah. Million nan na tuak kho maw million nih a caw kho lo. Van le vawlei nih a caw kho maw a caw kho lo. Fing le tlang nih a caw kho maw caw kho lo. Na inn na chia vialte nih a caw kho maw. Vawlei cung i vawlei cung man kan ti lengmang kha. Quintillion zakua le fang sarih man vawlei cung man dihlak zong nih Jesuh thisen hi a caw kho maw caw kho hlah. Sihmanhsehlaw cu tluk i a man a fakmi Jesuh thisen cu nangmah le keimah cawknak ah a hman i zungzal nunnak kan hruai i a Pathian fa kan canter i khakha tluk i a sunglawimi man kan si. A suimilam dollar 50 60 man te hmanh kan siang lo cu te. Nan motor chin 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 nan siang lo si lo maw zingchiar te ben kan muai ko kha si lo maw tlawmpal te an hawm mi um hmanh ah pei kan ka kan thenh kha. Bawipa zong nih cutin pei a kan tuah cu. Nihin ni nangmah nunnak keimah nunnak ah hin Pathian Fapa thisen man kan si caah hin a mak tuk in a kan zohkhenh. Cu vialte lakah panganak ah zeidah a kan pek? Thiang Thlarau a kan coter. Hallelujah. Thiang Thlarau a kan coter. Thiang Thlarau cotu ka si van ti do. Thiang Thlarau cotu na si. Na hrin ṭhan ahcun Thiang Thlarau cotu na si. Galatia ngan paliam he paruk ahcun zeitindah a ti kha? Pathian fa nan hong si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a van chiah i cu Thlarau nih cun ka pa, ka pa tiah a kan auter khawh ti. A tette kan chim lengmang. Pathian kha ka pa tiah na auh khawh peng i ka pa tiah na ti, ka pa tiah na ṭah hnawh ve i ka pa tiah na khuk na bil hnawh i ka pa tiah na au lengmang mi khi Thiang Thlarau na chung i a umnak. Thiang Thlarau nih nangmah an autermi, Thiang Thlarau nih nangmah mitthli an tlaktermi, Thiang Thlarau nih lungretheihnak maw, a dangdang maw, an a van in pek i a ṭha lei ah merpiak an duhnak, an langhternak, an cawnpiaknak, a kan cawnpiaknak dih si. Hrin ṭhanmi cu ti Korin kuat khat a ngan 12 pasarih ah zei ti kha Thlarau kan chung i a um kha phun khat khat in a lang cio i cucu kan dihlak in ṭhatnak ding caah a si ti. Thiang Thlarau Pentecost ni an comi Thiang Thlarau Bawipa nih a zultu hna sinah a thaw chuah hnawh hna i an comi Thiang Thlarau nihin zongah kan lakah a ra i nangmah le keimah nih Jesuh Khrih kan co i hrin ṭhan kan si le cangka in kan comi Thiang Thlarau Thlarau kan chung i um kha phun khat khat in a lang cio i ti kan comi a lang ning ai dang cio lai tinak si. Kan comi cu Thiang Thlarau pakhat si ko nain ai phuannak cu ai dang cio lai. Nangmah talent aan pekmi, pahrang aan pekmi hmang zong khan Bawipa nih aan hman chin lengmang lai. Asinain nai fian dingmi cu Thiang Thlarau ka co, Bawipa nih pahrang a ka pek i Thlarau laksawng ka hmu na timi kha midang ca i ṭhatnak a si hlan lo paoh cu nai ruah ṭhan lengmang hau lai. Thlarau kan comi hi midang ca a ṭhami a si zungzal lai ti hi a kan cawnpiakmi si Pathian bia nih. Cu thlarau cu ti nan thinphang hlah ti Johan kuat khat ngan pali hme pali ah zeicahtiah nan chung ummi thlarau cu vulei mi hna ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh a ti. Hallelujah. Vulei kan zoh ah hin dawh kan thinphan tawn cu, vulei kan kan pawngkam kan zoh ah hin dawh kan thinphan tawn cu, thlichia hran ah hin dawh kan thinphan tawn cu, awlokchong vansannak kan ton ah hin dawh kan thinphan tawn cu, kan mithmuh i kan thil sining i kan i chuih kan i pa tikah hin dawh kan thinphan tawn tu sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan timi cu nan chung i a ummi thlarau kha a ṭhawng deuhmi thlarau si ti. Hi vulei cung i a ummi thlarau vialte hnakin a ṭhawng deuhmi thlarau si ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a kan cotermi donghnak tlangkomnak ah cu a kan cotermi cu ule nau hna i ṭhutpi sawhsawh ding ah a si lo. Pathian fa ka si ti i ṭhut sawhsawh kha si lo. Zungzal nunnak ka ngei cang ti ṭhut sawhsawh kha si lo. Thiang Thlarau ka co cang ti chu ṭhut sawhsawh kha si lo. Kei cu ka rin ṭhan cang aya nan chim lengmang mi ah kan hnulei kum 20 ah ho ka co cang cu na timi sawhsawh kha si lo. Kha nih khan hi dirhmun te hi a kan phanhter. Zeidah a kan phanhter? Umsertu na si. Kei cu tlak ka si timi Pathian bia hi fianter a kan duh. Pathian fa hrinṭhanmi, zungzal nunnak a ngeimi pa, a ngeimi nu, Thiang Thlarau a comi nu kha nangmah ta na si ti lo. Kanmah ta kan si ti lo. A man sunglawi tuk in cawkmi kan si caah khin kanmah ta kan si ti lo. Ho ta dah kan si? A kan cawtu pa ta kan si. Cu a kan cawtu pa nih cun zei hmanthlak dah fiang hna seh ti kan duh ti ahcun um sertu hmanthlak le um tlak hmanthlak kha a kan fianter duh. Um sertu nih cun ti Jeremiah na rel tikah, Isaiah na rel tikah, Rom chung na rel tikah a dikdiar kan rel ti lai lo i kha chungah zeidah a si? Um sertu maw a biapi deuh tlak timi kha si. A zeidah a buai deuh? Um sertu si a fiang ko. Tlak kha lak i um sertu nih cun um a ser, a duh deuh lo ahcun a hrawh ṭhan i a ser ṭhan. A phunphun in a ser. Pakan zong a ser ko, rawinak zong a ser ko, bel bel kheng zong a ser ko e ti. A duh ning paoh in a ser ti. Rom chungah cun Paul nih zei a ti? Cuti a ser tikah khan tlak nih khan ziah cutin cun na ka ser tiah tinak nawl a nei maw ti a nei lo ti. Um sertu nih a duh ning tein a ser ko le cu ning tein cun a kal ko ee ti. Ulanau na Peter le Andrew kha Bawipa an zulh tikah khan Bawipa nih tlak bantuk tein a sersiam hna. Tlak bantuk tein a sersiam hna, tlak bantuk tein a sersiam hna, a den hna, a cawi hna, a kalpi hna. Kum thum chung bak dakaw Bawipa nih khan tlak bantuk tein a sersiam hna cu. Uar an umnak cu kum thum chung kha an i let lo. Kan ngatlaihnak kha kan ngai ti an ṭialmi pakhat hmanh kan hmu lo. Ngatlaih hi a nuam ngai lai. Tiva kal kan huam ngai cio. A tiva sawhsawh va tongh tham hmanh kha thinlung a dammi. Psychologist pawl nih cun ti hi damnak a si an ti i cucu a hmaanmi si. Ti lak i kan va kal tikah tiva in an va kal tikah chungkhar he zong tiva in an kal tikah khin refresh nak tharchuahnak khi nan tak zongah a lang ko lai, a fiang ko. Nga hna na va tlaih chinchin, sur hna na va vor thiammi, siau a thlak thiammi hna na si, tor tor in an va khin Facebook hna khin tor tor in an van ti le nan i nuam ngai lai cu khi a fiang ko cu. Peter le Andrew hi an ngaih caan um ko lai nain Bible ca kan zoh tikah hin an ngatlaihnak kha an ngai ti um bal lo. Bawipa kha an zulh peng ko. Bawipa kha an zulh peng. Bawipa nih khan tling lo ngai zong in, fiang lo ngai zong in, a cawnpiakmi hna an fian lo ngai zong ah khan Bawipa kha heh an zulh peng. Bawipa i a dinnak hna khan an i ngaih peng olnak cun Bawipa nih khan a din hna, Bawipa nih khan ti ti na ti hna, a phunphun in hehchat tiah a sersiam hna. An i ngaih peng. Kum thum chung an i ngaih peng. An fiang ngaingai maw tiah cun an fiang tuk lo kha kum thum chungah khan. Kum thum chung an fiang tuk lo lo daw Jesuh a thi i a biakam zong kha an van philh pah le ka tho ṭhan lai timi kha cu ruah awk tlak ah khin an rak ruah tuk lo si lai. A thi i a lo cang an tin khan daw surcheh ka kal ṭhan lai, ngatlaih ah ka kal ṭhan lai ti ko kha. A hawile zong nih khan e Peter kan hruaitu pa kal ahcun kal ve ko si ti le an rak kal ve ko kha. An fiang thlu lo sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih Pathian i a rian ṭuan ning kha dot tete dot khat dot khat in a van fianter hna tikah cun Pentecost ni i khuaruahhar in Pathian nih a van cawimi hna cu kha ngatlai pawl khan si. Kum thum chung he chat tiah a rak cawlmi hna, a rak denmi hna, a sersiammi hna. Pentecost ni zongah khan an fiang thlu lai lo nain zeimawzat cu an hong fiang ti kha fiang. Cu hlan an fianmi kha hi can hrawng a si ahcun Pentecost ni ahcun hi can hrawng hin si lai. Khan khan vawleicung khuazakip ah an vong kal i Judah ram hmanh a rak pal a rak lonh bal lomi Jerusalem hrawng lawng i Galilee hrawng i caan a hmangmi pawl kha khuazakip ah va kal u a van ti hna tikah khan an va kal i vawleicung linglettu hna khan Bawipa nih a van ser hna. Anmah khan si maw si lo? Um sertu pa nih khan a sersiam hna i he chattiah miphun vialte kha ka zultu a va ser hna tiah a timi tlam a tlinnak a hmanmi hna an si. Peter thihning hna kan zoh tikah a donghnak bik ah a lettalam in vailam an tah i a thi an ti. Vailam an tah i vailam tah dingah thi dan an pek tikah khan request na duh maw, biahal na duhmi um maw, biachim na duhmi um maw an ti tikah a halmi hna cu zeidah a si? Bawipa he vailam tah i van lei hoih i a lu chiah cu kei cu kai tlak lo. Cucaah cun ka bik taling in vailam ka tah u a ti hna. A dongh tiang. Tradition ah kan zoh tikah Niru, Rome uktu Niru chan ah Paul siseh, Peter siseh, martyr in an thi ti kan hmuh. Khang a tlai pa hong ka zul a timi pa kha a thih tiangin a rak zulmi pa a cang. A thei thlu hnga maw, a thei thlu lai lo. A fiang thlu hnga maw, a fiang thlu lai lo. Sihmanhsehlaw a zul peng ko. An thah hrawnghrang hna i Peter a lung a vaivuanh ning le ai let ning kha tuak hmanh u. Ngakchia nu te hna an do nang hi a zultu na si ve ko ti le sinai sai hlah ti ve bak kho. Luka chungah cun hong ka chiat seh ti hna dawh chiat dawh ai ser kho. Asinain a kir ṭhan, a tho ṭhan. Peter hi kan mawhchiat me hnga a si lai lo, nangmah le keimah zong kan si ee. Thil hmete ruangah me kan i ngalh lengmang ko cu u le nau hna. Thil hmete ruangah me kan i ngalh lengmang ko hi. Kan vun chia hmanh a kawh lo na pei kan i ngalh tawn ko hi. Ko kan angki pakhat tal a tli lo na pei kan i ngalh lengmang ko hi u le nau hna. Bawipa nih zeitin dah nai ngalh lengmang cu an ser khawh lai ee? A kan ser kho lai. Um sertu si kan nih cu tlak kan si u le nau hna. Hong kan sersiam ko seh. Peter le Andrew unau nih a kan cawnpiak ee. Farasi mi ta cun cathiam lo an timi hna an si. Galilee cu ve ah khi ram ṭhangcho lo, peng ṭhangcho lo an timi si. Khaka hmun theng i a rami hna ka takaw vulei cung linglet tu ahcun Bawipa nih cun a ser hna cu um sertu pa nih cun um ṭha taktak ah dakaw a ser hna cu kha tlak hna kha. Hinah kum 20 chung CBC kan kal i hi nu kum 20 chung kan cuan rih lai. Bawipa rat hlan lo kum 100 si zong le kum 100 le kum 50 si zong le thaizing a si zong le ready in kan um lai. Nangmah nai ready kha kan i ready cu si lai. Nangmah i ṭha tein na zulh i caan tling tein ka zulh hrimhrim lai na timi biakhiahnak na neihmi kha kan i ready cu si lai u le nau hna. Atu ning sawhsawh in cun a si lai lo. Huam caan ah thlacam, huam caan ah thlacam lo. Lungthawh caan ah thil tuah, lungthawh lo caan ah thil tuah lo ti bantuk ṭukṭang cu si lai lo. Zarkhat ah voikhat Bible rel hei ti bantuk a si lai lo. Pathian bia kan i ciah i kan khuk kan i bil ve i Bawipa kum 20 chung na kan dawt i kan i lawm. Kum 20 chung a tlawm bik ah caan kan pe rih. Nangmah na rat ṭhan hlan lo caan kan pe rih hi. Nangmah zultu ṭha caan tling zultu ṭha kan i ser hna lai hi tiah hong kan ser tiah kan au ding hi kan nih kan thlacamnak si ko seh. Cucu nihin i kan thawngṭha a si. Caantling zultu si ding hi Bawipa nih a kan auh chan a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan donghnak kan zate dir khom dir buin thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawngte ah saupi ka kawl lungdaihnak kha atu lawngah ka hmu. Mi lungduhnak tlingter thiammi Adam. Kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a ra i thangṭhatnak i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, online in lamhlat in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Amen.